Y bon tarde, bon tarde, Fernando que por duro. Danke pa den sintonia di 94.7 Bos di Bonaire. Weta ki dia? Awor ta djaweps kaba nuebe di yanüari di aña 2020. Mas su klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo tantu riba tereno lokal ku riba internashonal. Den e promé parti nos tin Renny Winklaar i den dos parti nos tin Aaron Martis pa lokual ta invitado awe den nos programa di deporte mi 94.7. Mas ku klaro nos tin pa bo ku ayera ekipo di Real Madrid ta sabi di pasa pa e final di Supercopa. Ora ku nan a eliminá ekipo di Valencia, awe ta ta tremendo partidaso tin awe, pasobra awe ta Barcelona kontra di Atletico di Madrid pa wak ken ta bai final kontra di Real Madrid den Supercopa. Mas ku klaro, nos tin pabo ku mañan ku Dios ke ta kandela aki na Boneiru, ora ku ekipo, mester yama bombero tambe, klaro, ora ekipo di Atletico Flamingo enfrentá e ekipo di Real Rincon, e kampionnan di Boneiru, ke mehen di esei ta bai bira un tremendo clash pa lokual ta mañan ku Dios ke. I nos tin pa pa mañan ku Dios ke den studio nos tin nos amigu ku ta Mariana ku ta esun ku ta koordiná e kampionato pa nos por rifa algun kachi tambe pa mañan ku Dios ke pa bai wak e tremendo partido aki entre Atletico di Flamingo i ekipo di Real Rincon. Ora hopi a pensa ayera Uruguay ta pasa riba ekipo di Juventus, Juventus a manera hinka stekker, ya, Juventus a empatá ku tremendo gol, ya, di Frans, Jandino Frans, pa asina empatá ku Uruguay, hopi un pokera ainda ku Juventus a empatá ku Uruguay na unu ayer den e partidaso ku a tuma lugá den Antonio Trinidad na Rincon ku asistensia bou atrobe di 93 persona. Pero, nos tin pa bo un kantidat di informashon di beisbòl di Grandes Liga. Nos tin pa pa bo pa lokual ta trata e nos entrevista ku Renny, kon e ta mira henter e torneo di deportivo, kon e ta mira tambe pa lokual ta ta Kopa ku ta bai tin Amerika. Kopa di Amerika, si? No, esei ku na na Colombia i Argentina. I nos tin papa tambe konta mira e narashon p'e aña aki den deporte pa lokual ta trata riba 94.7. Sinta duru, sinta stret, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal ta sa waña piti pam pum! Ken ta den programa? Primeramente Renny Winklaar, despues Aaron Martes. La bala! I nos ta bek den seshon di deporte. Bon apetito, bo kome ora aki. Bon probecho pa bo a kaba di kome kaba mas ku klaro. Pa tur esnan ku ta kaba ensalada un bon ripashon. I si bo a siña ruman, pabien bai bo lo bin abri bo fecha natal. Bo keda nèt ki fecha, nuebe di yanüari kaba. Ta yera na aña nobo, pero ya sa nuebe ta bai kaba. Mas ku klaro. Si ke yega final a kaba. Solo pa Feliciano da Silva piloto ku tras di control. No ta ei, bon, bon. Su kabeinan so a bira poko mas shinishi, pero e ta ei si. Ma esei ta moda wo. Sabiduria, no? Esei ta moda wo. Si, esei ta moda. Ya, ya, ya. Pero mi ke menti. No ta mira ku abo no tin nan nechi. No, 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 mi tin nan nechi. Mi tin nan blanco solo. Sabiduria, e cosa ki ta experiencia, sabiduria. Ok. Mas sabe el diablo por viejo, Viejo que por diablo. Nos ta ariba, pero tòg tin nos alegria tambe. Nos tin un tiki tristesa awe, ya mirando ku e Tante Vita. Un hende ku sa yama e radio ku emisora aki hopi. Den Nochi Willem su programa, den Glenn su programa, den deporte tambe ora tin kalke kos pa trese dilanti. Den Feliciano su programa. Ranchera. Tante Vita a bai sosegá. Ya, ta un kos, ya, nos no tin palabra. Ya, un hende ku semper bai, e ta koperá. Por tin pasa buska dos, tres flanè, pasa buska kiko, buska buska tòrno, rifa esakinan. Nan no se rekord'é. Nan no rekordá tanto Vita. Un rato promé ku nos kuminsá ku nos entrevista. Asina ke nos ta bai rekord'é. Ok. Feliciano ta konta algu. Groen is de west, is het land mijne dromen, heerlijk omstuwd door de ruisende zee. Ruw zijn de rotsen en grillig de bomen, krachtig de wind als hij waait langs de ree. Land, mijn land, gij zijt mijn dierbaar land, vol schoonheid overal. Land wil u mijn hart verpanden en u trouw zijn bovenal. E ora ei bo tabata tende, Ya se va, ya se va. Anto e ta bisa, No, ta awor m'a yega. Se va ke yama policía, bisa, Ya, Tante Vita, ya, ya ta suficiente, Tante Vita. Ta bisa ta pone musica aki, no, ta hopi. Pero al be al. Sí, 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 ta cera. Boca. Ay, Tante Vita sosega na paz y ya. Tur cos bon, Tante Vita. Forza na familia. Nos tin Renny Wen Klaar hunto cu nos. Un bon tardi, bon bini cerca nos. Bon tardi Watty, bon tardi na oyentenan di Deporte tambe di Voz di Boneiru. Forsa na famianan di Tante Vita, nos parti tambe y tambe forsa na famia di casá di Eddy Christian tambe cu a bay laga nos. Forsa na nan tur. Nos ta ey. Ayera Boneiru ta ta hot, mi telefon tabata hot pasobra mi ta tin un afspraak ku meneer Watty, anto mi no a kumpli. Pero tin kosnan ku ta pasa den bida ku bo no tin den bo man. Nos ta ta den un reunion ku mester a kaba diesdos or, anto nèt ora ku mi ta papia anto ku app ta drenta mi a bira paga e telefon, Anto si ne sigui ku e reunion. Ora mi a sali nan di, nan ta yama bo na radio, pero ya ta tin kuarto pa diesdos, kuarto pa unu kaba, ku nos no por a alkansá. Pero mi sa ku mi ta famia di Bos di Boneiru, mi ta kana drenta aki den. Sin Feliciano sa, mi ta kana drenta paden, sin ta warda e turno yega. Ay, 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 well, al bij al, ta problema, pero sabi, sabi, rea. Sí, sí, sí. Pero sabi, sabi, fue, fue ayer, un cosa pasa, Reni que no a bini, so Reni ta cumpli. Sí. Algo pasa cu e no a bini. Pero bo ta disculpa. Mi tin basta dia sin bin e radio aki pasobra mi yega mira cu te hasta bay ranca porta robes pa bin paden lugar pa mira cu tin cambio. Tin cambio, si, si. Valenciano ke mane jan cambio, e cambio ta cu. Pero ta bay cu moda no, bay cabey na bira shinishi ta moda. No, sabiduria. El bay cu sabiduria. Inteligencia. Esaki e ta traha e radio emisora su studio riba di esaki. Anto e riba ta wak tur djariba. Djariba, si. Djariba, si, si. Yeah. Pero mirando ku transmishon riba 94.7. Si, bisa around mitar di un. Si, si. Mirando ku kuando bisa riba e Partisipashon di òf transmishon di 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 bos di Boneiru den futbòl. Hopi hende ta bisa, ey, ki dia ta kuminsá transmití partidonan di futbòl? Bon, nos a kuminsá un aña nobo aki, atrobe, ya, mi desea tur hende tur kos bon den 2020. Tin dos dos, dos sero ku do binti. E wou koriente un dal bo. Korekto. Sí, transmishon. Di bèrdat manera bo ta bisa wou tur hende ta tur kaminda appnan ta drenta pa transmishon di futbòl. Nos deseo ta pa nos transmití futbòl. Nos a bin ta hasiel pa un par di aña kaba. Anto a yega un momento ku aña pasá direktor di radio bisa nos a bai por lo menos dos aña kaminda ta a ni break even ku pasobra ta gastu no. Anto don e radio direktor a bisa ku no e aña aki nos tin un ban traha riba entrada. Anto esei nos ta bezig kuné. Pa wak kuantu ki nos por haña na propaganda, sponsor, ku tur esei pa nos por ku sigui kubrí e partidonan. Anto pa kuminsá weganan ta na Rincon, bo tin wak bo tin cameraman ku tin ku bai, bo tin ku wak personanan ku ku tin ku naradornan, komentarista, esun ku ta traha na e kònòpi, direktor di radio sintá den studio, ke men di ta basta movishon bo tin ku hasi, anto. Nos a disidí e ora ei ku mientras tanto ku nos no tin e kantidat di propagandanan pa kubri e gastunan, nos ta wanta un ratu, pero no a sinta ketu wak kiko ta bai kai riba e shelu, pero wanta un ratu pa bai traha riba e parti ei. Anto asina ku nos ta kla ku e partinan ei, nos ta bai bèk den e transmishon manera tur hende kustumá kuné. Ok. Biniendo bek pa lokual ta trata e parti di futbòl na Boneiru. Futbòl a ranka sali ayera ku un partido entre Uruguay i Juventus. Dos ekipo por sierto a boutisá nan uniform nobo nobo. Ya. Hopi lo a pensa ku ya, Uruguay mirando ku ta un di ekiponan mas ariba riba e tabla di posishon awor aki t'esun mas ariba ku un ku wega mas hunga ku Real Rincon. Lo a pasa riba ekipo di Juventus, pero tòg bo ta mira tòg ku Juventus tòg a manera di biba un poko ku e empate ki keda saka ayera kontra di Uruguay. Si mi kòrda ta den un programa kaminda Alipe Gula yama, den e mes programa el a papia di Juventus, tur hende sinta rusta trankil, Juventus ta bai drecha, sigur pa e di dos buelta, el a primintí esei. Aña habri, promé partido di Juventus kontra Uruguay ku ta den punta, a fòrsa un empate ku Uruguay. Ke men ta parse ku e ekipo di Juventus, segun mi a komprendé den e wega djayera, Uruguay a dominá, pero Juventus tambe tabata ta bon. Nan a bin empatá e partido dor di un tiru liber i asina su mita e rata nan promé punto. Di dos. Di dos. Di dos, ya. Dos punto. Nan di dos punto, korekto, si. Nan sali riba, nan sali brabu, laga nos bisa den e parti mirando kon Juventus a kuminsá kampionato i awor aki despues di un break bo sali ku un empate kontra un ekipo ku tur hende ta premirá òf ku tur hende mira su forsa kaba, ta un bon salida. I Nos spera cu e aña aki cu manera cu ta no ta cu Juventus so, pero cu e otro equiponan tambe cu ta mas abao riba e tabla tambe cu lo sali cu e mesun animo manera un Juventus asina cu sali traha riba e puntonan ya ta haci e campeonato tambe mas interesante. Cu ta e teamnan cu a sali for di cuminsamento kere cu ta nan ta e e boss di campeonato. Ku ta yega ta yega piki punto bai pasobra ta nan ta bòs, pero ku nan tin ku bin soda, traha duru pa nan kue e puntonan ku nan meresé. I bo ta bo ta pone públiko bai stadion tambe pasobra bo no sa ken ta gana. Pasobra si bo sa ken ta gana kaba, ai nan ta wak wega, ta ta team a gana kaba. Pero awor bo ta ya bo obligá i bo a wega pa bo sa ta ken ta sali di porta grandi. Sí. Pasobra si bo bai ke punto di bista ku ta Uruguay ta gana, bo a kiboká bo Lo bo a mes. kiboká. Anto si nan si ta bèt pa bai bèt riba kabes di Uruguay. Anto kisas lo bo a sali ku mitar senso. Mitar senso si. Mirando e parti di deportivo, deportivo tin un torneo di veterano tumando lugar, el a kuminsá aña pasá, e ta kontinuá e aña aki. Ki dia fecha ta pa ranka sali bèk? Bon, e fechanan ku nos tin pa e torneo di deportivo ta. Dia diesocho, djasabra dia diesocho otro siman nos ta sigui ku e torneo, segun mi dos djasabra tras di otro, despues bo ta bolbe wanta, osea ta hungando den e parti un bia pa luna, òf dos bia, dos djasabra pa luna e ta sigui bai. E motibu ta ku ba duna espasio ku tòg e otro timnan durante di luna nan ta move ku nan weganan amistoso i tambe si tin kalke torneo. di kalke otro ekipo veterano ku ke move tambe por hinka nan torneonan den otro. Anto asina ku bo ta haña ku ta tur ekipo veteranonan por yega na nan fondonan ku nan mester. Anto nos a hasié dje parti ta algu nobo, un sistema nobo di un bia pa luna, ta un kos ku nobo pa Boneiru. Pasobra na Hulanda mayoria torneonan di futbòl veterano, di futsal, di den regionan, nan ta hasi el un bia pa luna. Pasobra dor ku bo tin hende otro ekiponan ku tin ku biaha di otro stad bin kaminda e torneo ta tuma luga, nan ta hasi el un bia pa luna pa e speling pa prepará pa bini. Anto nos nos a disidí di e aña aki nos ta ban purbia na Boneiru, anto wak kon e ta bai. I sigur e dos promé fechanan A bai hopi bon y nos ta premira cu e ora ke bai sigui ki dia diesocho tambe e ta bai sigui ta e mesun ke mesun animo ose ke ekiponan veterano. Ki dia e final ta? E final ta bai tuma lugar te den juni. Te den juni. Te den parti di juni. Ok. Kon ta ki asistencia? Asistencia ta bon? Si, si. Korekto, si. Paso, ya, ami a mak mee ku hopi torneo di veteranonan. Anto, serka e veteranonan bo tin por lo menos un dies, diesdos ekipo veterano. Anto, ora ku e veteranonan ke tur ta hungador ku tur e kasi tur ekipo ta hunga riba un fecha. Anto bo ta haña henter un agromashon di hende ta bai wak wega. Dies, bo tin dies bia diesun hungador so. Nos kume kada ekipo bo konta diesun hungador so, dies bia diesun hungador ta shen. Dies, mas o menos shen dies. Si, shen dies. Bo komprende? Anto Banda di e fanátikonan tambe ku ta bin wak e weganan. Semper den e torneonan di veterano bo ta haña tin un bar bon surtí, un bon kushina ku tur esei. Anto hendenan ta opta pa bin bin sin bin wak e weganan di veterano. Bo mira Arwan huntu ku nos aki tambe e ta un hende ku ta tremendo futbolista. Bo no ta mira e hunga riba djasabra pero ora tin torneonan e ta blòk ku kualke tim. Ja, ja, sí, sí, sí. Al be al. Um, nos tin tambe e, e Copa America, no? Correcto. Copa sí. America ku ta tuma lugar na Argentina, na Argentina. Colombia, que men na dos países aki, e final ta na Barranquilla. Colombia, Barranquilla. Ja. Um, bo mes ta un fanatico di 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 futbol. Copa America, ya, bo e ta hopi cerca di cas. Pa colmo tin un aerolinia awor aki ta bulando, ta bay bula Boneiru directo Barranquilla. Ya, como bo mester mira posibilidad pa wak un wega di bo seleccion cu bo ta gusta cu ta Brazil den Copa America? E expectativanan ta hopi hopi grandi. Ya nos a analisa Mayoria di e weganan ku lo wòrdu hungá na Colombia, stadion, estado, siudat den Colombia mes, wega na Bogotá, wega na Medellín, wega na Barranquilla, nan tur ei anto bo ta premirá bo mes abo ku Brasil awor aki, ami ta fanátiko di Brasil, banda ku mi ta fanátiko di futbòl. Bo por premira ku e selekshon ku Brazil tin awor aki ta un selekshon ku por yega hopi leu den e próksimo Copa America. Anto ya kaba bo por. Den Mundial? Den Copa America. I den Mundial? E por yega leu den Mundial? Den Mundial? Mundial tambe. Mundial ta na Qatar. I bon tin un par di piesa klave. Real Madrid mes ta broma ku un par di hungador brasileño ku ta hoben. Ku aki dos aña nan ta, mi ta kere nan ta sufisiente madurá ku nan por duna un man na e e selekshon. Den e kaso aki nos a wak e weganan, bo ta premirá unda probablemente vooral den e parti di kuart final, semifinal, unda bo por mira den mi kaso ekipo ku mi ta faboresé ku ta Brazil, kua na unda bo por premirá pa bo mira. Anto esei mi tin gana den plan den otro. Ku por pa yega Colombia, anto pa wak por lo menos un dos wega di e seleccion ku semper m'a admira i mi kurason ta bati p'e. Si no ta asina ei, nos lo mira weganan di Copa America tambe. Ke men ku di tur kos den man di Dios, esei ta e idea pa Yega un Copa America cual ta un di e torneonan internacional cu semper mi ta gusta e futbol di Sur America compara cu cualke otro. Competencia cu tin. Enton e ta un futbol, Sur America su futbol ta un futbol alegre, vistoso, hendenan ta, e ambiente ta mas, bo segun compara cu ora bo wak un Eurocup, por ehempel. E emocionnan ta na Eurocup, pero toch esun di Sur America tin un hopi atencion, pasobra djainan mayoria estrea ta sali Bai hunga na Europa. Kon ta asuntu di karchi? Karchi kon bo ta pa yega na karchi? Ya, awo aktualmente ya kaba bo por hasi bo petishonnan riba internet. Via internet pa bo yega na karchi, pero nan ta partí den kuater kategoria, e stadionnan tur. Kuater kategoria. Sigur na na Colombia bo tin kategoria kuater, tres, dos, unu. Ora ki ora bo bai buska ticket, karchi pa bo drenta wak e weganan, bo ta haña kategoria tres, dos, unu. Kategoria tres ta landa den kuenta di doshen, treshen piku dòler. Nan no ta buta kategoria kuater. Kategoria kuater, pa hendenan komprondé, ta hendenan bo ta bai sinta un parti patras di gol, Den e area mas abou, anto ku te ariba ya. Anto eseinan, e karchinan ei ta hopi limitá for di e otro kategorianan. Mi ta kere ta eseinan no ta buta nan eseinan riba internet pasobra nan lo kaba al instante. Anto ya kaba bo por kuminsá mira ta kuantu karchi a keda pa mayoria dje partido di futbòlnan ku tin. Anto segun ku bo bo ta krusa e. Categoria, e fasenan, semifinal, cuart final, semifinal, e ca e entradanan ta bira mas caro. E entrada mas alto cu mi mira ta yega te casi ochocientos dollar. Pa entrada. Pa entrada. Ya. Aparte di e seleccion di Brasil, cua seleccion mas bo ta ke mira un abala? Colombia. Colombia. Colombia, dicon? Pasobra e ultimo añanan Colombia ta Tambe ta un gana un futbòl hopi atractivo, anto e ta un gana e Copa America ta un gana na su pais tambe un parti di Copa America y e final ta ayanana tambe y sigur den e Copa America aki ami lo desea di mira un final Colombia Brasil. Ok. Dis pa e sensacion pa ami di mira e ekipo cu bo ta favorece y tambe un pais cu hopi di nos ta bishita. Tremendo. Cerca di nos final di nos entrevista, bo tin un yu homber kinanan? El a bin for Hulanda. Si, si. Mi yu homber. El a incorpora su mes den e ekipo di ATC, Atletico Tierra Cora. Laga nos puntr'é, kon bin ATC? Nos puntra bo tata promé, kon bin ATC? No, mi ta kere, mi ta laga e mes papia. Mi ta laga e papia bo. No. Jenny ben klar. Jenny ben klar. Kon a bai? Bo a bin for Hulanda, bo ta na kas bèk serka papi. Bo a skohe pa un ekipo di futbòl, den e kaso ku e ATC, Atletico Tera Kòrá. Kon bini? Paso E tempu ku mi ta biba na Boneiru, den un kuminsá hunga futbòl den U nuebe di ATC. Ah, ok. Ke ben di bo a bolbe pensa, hey, mi ta bin na kas, mi ta na kas bèk serka mi ekipo tambe ku mi a kuminsá den dje. Sí. Ya, ya. Kon bo a wòrdu risibí serka e dirigentenan di ATC ora bo a bini ku bo a bisa ku mi ta bai hunga den ATC bèk? Bon. Sí. Nan a trata mi bon, nan guia mi den sort di kamindanan, lokual nan ku. Minpunch nan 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 yuda mi pone ta drecha. Ok. Bo a mira un cambio den e tereno awor cu bo a bini bek? Hopi. Si, hopi no? Si, si. Ki ta e cosnan mas cu bo a gusta di awor cu nan ta nan a bay hopi ke men di cambia e tereno, su aspecto, no e veld mes pero e e rond di dje, e containernan cu nan tin, e sistema di sinta cu nan tin, nan tin baño, nan tin wc, nan tin diferente, de todo un poco nan tin, nan coloca e lava paña pa di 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 forma, cu tur esey nan tin. Ya, hopi otro fe Hulanda, paso Hulanda mas tin ekiponan cu nan kleedkamernan boy tera. Ah, boy tera, ok, ok. Si, anto ora anto kinan a otro. Kua futbal di Hulanda pei di Boneiru e kina hunga mas agresief. Mas agresief. Si. Ya, ya. Bo hunga futbal na Hulanda tambe? Si. Ya, ya, ya. I kon a bai nan? Nan bai bon, pero lastu mi no ta den un team hopi sterk anto mi a desea di stop un ratu. Pa wak siguiente seizoen pa mi wak ku mi por bek Ok. drecha. Ki posishon bo ta hunga den futbòl? Rechtsbuiten. Rechtsbuiten. Ok. Bai e mesun posishon den ATC tambe? Si. Ok. Kon bo ta pensa di yuda e ekipo di UG shete? UG shete bo ta? Si. UG shete. Kon bo ta pensa? Kon bo san kon bo san tim ta? Bo san tim ta fuerte? Bo ta mira ku tin talento den e tim? Bo tambe a yega sigur bo ta un talento tambe ku bo a forma parti di e UG shete di nan? Kon bo ta mira e ekipo? E ekipo a hopi sterki. Tin un jugador ku tin hopi talento. Kiko nai? Ya, nan por yega leu. E djeshete por yega hopi leu. Hopi leu. Ya. Kon ta ki entrenamientonan? Kuantu bia pa siman boso ta train? Dos bia pa siman. Dos bia. Bou di ken su entrenamiento? Russell. Russell Santiago. Ya. I kon su entrenamientonan ta? Bo ta gusta e sistema ke ta train? Si. Kon hende disipliná? Bo ta mira ku un dado momento serka dje por bai dilanti? Ai si. Ok. Bon. Tremendo. Nos ta desea bo tur cos bon pa locual ta bo participacion den e U diesshete di ATC. Y nos ta spera mi mira bo pronto ariba den e ekipo grandi di ATC caminda cu nan mester yudansa. Aunke nan ta mal para, nan tin cuater punto, pero pa bo clasifica bo si den prome cuaternan. Y ban spera cu e talentonan cu bosan tin, cu bosan hobennan aki tin, nan tin cu take over mañan cu Dios ke ekipo di ATC. Si. Tur kos bon? Danki. Ok. Wak mi man no kuminsá tembla si pasobra e idea no ta ku mi ta bai kuné ariba Peru. No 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 no. Nos a kuminsá dje no bai ke mucha nunka bida. Bo parti final tòg pa nos konkluí nos entrevista pa. Bon atrobe fanátikonan di futbòl. No desmayá, keda steady, ready steady go, paso Bos di Boneiru t'ei, e team narrador ta traha pa nos por bolbe yega stadion pa trese weganan pa bo, ta cuestion di tempo, anto asina pa tur hende disfruta di e futbol manera nan a costuma. Awor aki lo ta bon Ku no tin narashon, skohe pa bai stadion bai wak e weganan, pasobra asina bo ta yuda duna bo kontribushon tambe na e federashon di futbòl, pa asina nan por tin entradanan pa kubri gastunan ku mayoria ekiponan tin pa e durante dje e kampeonato i spera na momentu un momentu pa otro bo ta tende e bala ta den gol. E ta den gol. Finalmente, prome cu nos clausura nos entrevista, ayera Real Madrid a elimina Valencia y a pasa pa final di e Supercopa na Saudi Arabia, si cu mi no me lugar. Awe ta hunga Atletico di Madrid contra Barcelona. Bo pronostico, Bebé? Bo sa, mi ta goza Chelo, Cholo Simeone, de DT di Atletico. Mi no ta Atletico Madrid, mi no ta Barcelona. Mi ta simpatisá Real Madrid un tempu. Mi ta gusta e futbòl di Atletico Madrid. Mi ta duna nan tòg un edge. Mi ta duna nan un edge riba Barcelona. Barcelona. Danki Ruan. Hopi hende su kurason ta bati duru bai. Randy bai klar. Nos tin Koen. Da liña y nos ta bay combersa hunto cu ne mas cu claro Iby Serraus. Bon tardi Iby. Feliz aña. Watty, Feliciano y tambe Randy. Y Aron tambe Randy, te, Aron. Aron, sorry, Aron tambe. Corecto. Anyhow, na bosonan tur Mi ta desea bosonan tur un bon kuminsamentu di aña. Hopi bendishon, forsa i Dios bendishoná bosonan pasobra bosonan tin e futbòl di Boneiru na bida. Pasobra ta úniko radio, radio, ku ta papia tokante deporte i ku tin hopi antenshon pa deporte. Na prome lugar mi kier a felisitá e yu di Randy ku a bini i ku el a skohe pa e bai hunga den Atletico Tera Kora. Fabien, paso e ta kòrda su prinsipio i el a buska un ekipo ku ta ku ta disipliná, un ekipo ku ta bringa duru i kada bia un kos ku mi kier a pidié si wak pa e otro ekiponan no bin. shusha su kabes ku doshen florin, treshen florin, anto kit'é bai kuné. Pasobra e kos aki ta masha en awor aki na Boneiru. Bago Ibi. Ablief papia. Ibi si e desaroyá bira un jongadornan ku tur tip tur team ta buska pa nan bin duna e doshen florin mi meta duna mi yu doshen florin. Ah korekto ata awe ta esaki bo sa mi ke tin tipo di hendenan asina ba komende Randy Korekto. ba komende korekto ato Randy di bo parti mi a skucha bo mi ta komprende ku e radio ta un radio Ku mi ke men e ta pa via di e Boneiru e ta traha pa e por saka su ganashi pa e paga gobièrnu belaste i tambe paga su trahadornan. Anto un kos ku mi ke puntra ta kiko mi ke tende no ta kiko nan ta pidi pa pasa un wega na radio. Si, si, mi ke, mi ke pa bo splika ko klarito, bo gomene, pasobra mi tin poko pensionado ku tin deseo, no pensionado so, pero fanatikonan tambe, ku no por yega Rincon. Anto, un kos tambe ku mi ta, e, e ta traha hopi riba nos fanatikonan, ku nan ta papia ku e stadion di Playa ta malu, pero nan ta mira den nan mes kas. Ante kos e ta hopi tristu. Pasobra siman pasá mi a tende, ku serio, mi a tende e deputado di deporte a apseptá ku e kosnan ki ta kosnan ku ta bèrdat. Anto un kos tambe mi kier a puntra e deputado di deporte, mi sa ke por ta skuchando awor aki, pero kasi sigur e ta skuchando. No bisa ku bo no ta mete ku deporte, paso si ku bo no mete ku deporte, deporte ta mete ku bo. Abo! E pueblo ka a a eskohé pa bo dirigí deporte aki na Boneiru. No papia kos no. Abo tin ku mete ku deporte i grandesé. Anto mi ta bisa bo frankamente, no pa bo haña haña voto, pero bo ta demostrá pasobra hasiel e kaba. Bo sa dikon mi ta bisa bo Pablo James Kroon, Pasobra mi ta kòrda si akaso ku mi ta gaña Randy Winklaar òf Wòti òf Feliciano por bisa ku bo a bisa ku mientrastantu ku no bini Dobert, futbòl no ta kuminsá. Si mi ta gaña un hende por yama bisa. Asa mi ta bisa, mi ta pag'é, nos por bai, si ku ta bèrdat si òf no. Mi ta bai ku ne mil dòler. Anto e kosnan aki no ta bon. Anto mi ta tende un presidente ta bisa ku Concacaf no tende bon, no ta interesá den kuenti dope. Anto e kosnan aki no ta bon. Nos ta daña nos deportistanan. Partiku, Ibi, pa nos kalinisá. Korekto. Anyhow, Mi ke tende tòg, pasobra e fanátikonan di ariba aki ta ta puntra ki dia e futbòl ta bini stadion di Playa. I tambe Randy mi ke sa ta kiko ta e mi ta komprendé mester di sèn pa paga radio. Kiko ta e budget? Mi ta sigui skucha bo anto bra. Éxito, danki, pasobra kada biahe ku bo ta bisa e bala e Juan Pedro a risibié, el a entregá, e bala ta den gol, e ta den gol, e kos ta konta hopi, masha danki. Bon, esei tabata Ibis Rouse ku nos por a skuch'é, e bala ta den gol. Erany, danki pa bin. Comenzá nos tin otro entrevista cu Aaron Martes y nos ta conversando cu ne riba deporte tambe, mas cu claro. Danki pa bin. Comenzá, nos ta keda pendiente pa e siguiente transmision cu lo abri inicio di transmision di Bos di Bonaire den 2020. Bon, nos ta topa. Trankilo. Mi sa iba keda trankilo. So e bala ta bin den gol. Den gol. Y bo yu ta madiati esey. Bon, danki hermano. I nos tin nos siguiente invitado awe ku ta Aron Martin. Nos ta bai kombersá huntu kuné pa lokual ta trata e deporte di biljart, mas ku klaro deporte ku Si, Aron sinta aki na den frente aki. Deporte ku sigur ta bai ta atrobe un di e deportenan ku den 2019 a skor asina altu pa lokual ta ta nan direktiva tambe i kon ta maneha e deporte di biljart aki na Boneiru. Aron, bon tardi, bon bini serka nos. Danki pa warda. Bon, Watty, felis tardi, Feliciano tambe felis tardi, na Renny, su yu, i naturalmente na tur bo radioescuchanan i tambe Facebook videntenan. Un felis tardi, un bon aña, tur bon deseo, tur kos bon p'e aña aki. Anto manera e palabra ku mi gusta usa, palante, ban pa bai. Ban pa bai. Sí. Biljart. Biljart ta tin un prome i di dos parti di buelta ku nan a kuminsá aña pasá. E no a finalisá su kampeonato ainda pasobra debí tur hende sa ku ta ku un break den desèmber i ta kontinuá den e dianan binidero. Ki dia biljart ta ranka sali atrobe? Bon, manera pa splika Watty, nos tin ya kaba dos buelta tras di lomba ku ta e kampeonato bola ocho pa ekipo Dediká na rumannan Clarenda, Jos i Julius. E di tres buelta lo inisiá djamarso awor, ku ta dia dieskuater. E ta sali kayente pasobra bo tin e sharpshooter ku ta e kampionnan aktual te ainda kontra ku ta I Plus. Nan ta na kabes di e kampionato kontra di Azteca. Na e otro mesa bo ta haña bo ku Don Touchable kontra Ricochet. I dia dieseis bo tin La Tropicana ta mira akshon kontra di Tribon. I Master Tosh konta Azteca. Ke men e di tres buelta ta sali sumamente kayente. Nos a mira tòg den fin di aña anke tabata ta tin dianan di Pasku en di Aña Nobo parti di bosnan ta train konstant. Korekto. Kon kon bin? E tòg bosnan a traha tempu bosnan train? Si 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 sigur ke men di mes nos hunga e prome brèka tambe di bola nuebe. Natural, den e dianan ku bo no tabata tira, bo no ta tin wega, bo ta zòrg di keda mantené bo mel den shape. Por ehèmpel, ya kaba di parti di nos bo tin un adónan kaba ku ya bai mesa, manera nos ta bisa, bai dal dos bala. Paso atrobe ta bo mes ta disidí na ki nivel bo ta keda. Paso mas bo train, ta ta mas mihó so bo por bira. Esei ta konta den kualke deporte. Anto atrobe biliar no tin edat. So bo ta yabu ku por ehèmpel tro e ehèmpel ku mi ta kere duna un meneer di Mexico ku nan ta yama El Mago ku su 68 aña a bira kampion panamerikano i bola ocho na Argentina un kuater sinku aña pasai ke men e meneer aki ta train tur dia ke men ta kara ku bo tin e tempu ya e uniko diferensia di nos ta foral akinan ku mi ta kere ta konta pa mayoria deporte Ku bo ya bo ta traha henter dia. Tin ora ku bo yega kas tambe bo tin ku dediká na bo konan di kas. I kon ku bai bin biliar ya ku bo train un ora pa dia mes ta foral pa nos aki e ta mas ku sufisiente. I e ventaha ta ku tin diferente mesa diferente kaminda. Anto tin yen establesimentu ku ta yamando nos pidiendo nos pa yuda nan pa yega na mesa. Por ehèmpel un beki e di dos sede di di ekipo di sharpshooter lo bai bira Ambuana. Ku ta na Nadia dos. Ok. Nos biljart a parti direktiva ta drai nos a bisa sumamente bon e ultimo añanan. Parti di e wega mes Nos no a logra klasifiká pa mundial, loke tabata kustumber den un dos aña, tres aña patras nos a klasifiká pa mundial konstant, ya. Anto bra den nos weganan di e Kopa Scott Borg Cup nos no a bai bon e aña aki, pero No, nos a pèrdè. Aña pasá. Aña pasá. Nos a pèrdè ku ku un skor no no abultá pero ku diferensha grandi, ya. Kiko nos ta atribuí esaki? Nos ta no ta yega na mundial, bo kende tin mucha ku tin ku eksperensia, Scott Korekto. no a bai manera nos ta ke duna nos un splikashon. Wak, mane den parti di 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 hubenil e ta un proseso. Por ehèmpel, mane bo mes a bisa hoy nos di Boneiru e ultimo añanan aki foral den parti hubenil ta ta gana e derecho di kuponan pa bai mundial. Loke ku hopi pais ku ta hopi mas grandi ku nos tin años ta bringando p'e. Naturalmente wak e dado momento ku e handicap ku nos ta keda kuné aki banda, anto esaki ta konta pa biliar so, e ta konta pa tur otro rama di deporte, ku dado momento nos hobennan ora ku nan yega na sierto edat nan tin ku bai afó pa nan buska e parti di estudio mas avansá. Anto mi ta kere ku tiki tiki mirando kon. Awor ki tin bo tin mbo ku mas kos lo sigui bin aden. Por ehèmpel, un di menernan ku ta duna mi hòmber lès na Hulanda, Gio, e ta esun ku a bini pa e parti ku mi sa ku bo a lesa den korant ultimo ei ku ta tin dosentenan for di Hulanda pa e parti di mbo ku nan ta buskando mas IT'ers ku tene nan den parti di computer ku nan ke bai kuminsá ku e lès ei aki na Boneiru tambe. Ke men tur eseinan pa den futuro lo por duna tur e deportenan komo mi bisa bo ke men un bon blo si un bon blo kaminda ku bo tin un bon fundeshi bou. Kita fundeshi di kualke deporte? Bo hubentut. Pasobra ku ora bo nos nos aki ta segun ku añanan ta bai un ta mucha bo ta bira ta mas grandi bo ta bira. Anto esei ta ta unu pero naturalmente nos tin un par di hoben ta ta biniendo ariba masha masha bon mes. Elsie ta hasiendo un bon trabou ku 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 su grupo di hobennan ke men nos a trae kaminda kaba. Nos a e ruta ku tin ku kana awor ki ta sigui traha ke ke muchanan tin algun prospekto ku ta biniendo hopi hopi bon. Nos sigur lo ke yega bek pero mi ta kere dor ku komo isla chikitu bo mester sa ora bo logra tin pikonai bo ke keda einan pero atrobe nos mester ta realistiko ku ayafó tambe ta sigui traha. Anto nos aki nan por ta nos ta traha ku 20 hoben, ayanan nos ta papiando di di 20 mil, 30 mil hoben. Ke men ku un diferensha hopi grandi. Ke men e logronan ku nos a tin ultimamente sigur ta gewoon share riba e bolo. Anto pa bin bek riba esun di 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 Scott Borg di aña pasá, ora nos a sinta pa hasi e evaluashon, paso laga nos ta sinsero, si ami ku bo bai bai un kaminda huntu, Di mes nos ta bon motivá, bon di train, ku ora bo no a train sufisiente, di mes tur e hòmbernan ki ta bon den forma i parando na un kaminda diripiente abo sak den otro ku ku bo sa e ta e ta desbalansá henter e grupo. Anto esei ta loke a sosodé lamentablemente. Danki Dios si e persona ta sigui hopi mas mion. Ta tin un di un hungadónan ku a ña den un situashon un poko fastioso ku su salú. Ku dado momento el a wòrdu interná mes den hospital ku nos a bai huntu ku e kabesantenan di Scott Borg Cup nan a bai di akuerdo pa laga e kapitan ku normalmente no ta tira ku ta den e kaso ki señor Charlo Tomes Charlo Tomas por por a dun mei den e numerashonnan ku e hungadó aki ta tin. Te meen esei tabata algu ku komo ser humano e ta e ta kita bo. Anto bo mester sa di biliar. Biliar si bo no tin e kurpa 100% ku bo ta sinti bo down ke eseinan bo no por tira. Esei ta un feit. Te meen esei nos ku ta den mundu ku ta tira biliar bo sa bon bon. Imagina bo bo lanta 400 bloki riba un dia. Bo ta kere bo por tira anochi? Difícil. Difícil. Difícil, pasobra bo no tin e puls. Kemende esei tabata e par di motibu, anto mi a bisa nan sigur di nos parti nos ta kontentu tòg ku nan a zòrg di hunga tur e sobrá weganan, paso di nos parti nos ta tin intenshon di ey te akinan boso a zòrg di take care pa otro, Kòrsou gana dirèkt, nos lo hunga e siguiente Scott Borg ku ta e aña aki na Boneiru. Pero den nan ku nan, ku e persona en kuestion tambe, nan motivá nan tòg, no, ban sigui. Pero naturalmente ya, bo no ta keda 100%. Sí, sí, e vibe no ta tei. E vibe no ta tei, e vibe no ta tei. Anto, bo mester a konos tur ta di henter e famia di biliard. Ke men tur hende ta opini, nos por mama kai di otro pafó e ora di wega, pero ora ku kos kabe, ta tur hende por taña huntu, ku ta algu hopi, hopi great. Sí, sí, hopi, hopi great. Anto aparte ku kaminata ta sigui ya mesora nos haña bon koperashon atrobe di di Kompleho Deportivo ku ya nan a aprobá nos fechanan kaba pa. A pregunta bo, kon Si. relashon ta ku bosan ku Kompleho Deportivo? Hopi bon, hopi bon. Tremendo, hopi bon. Mesun kos ku tur tur e añanan. Hopi hopi bon mes. Nan aprobá kaba tur nos fechanan pa e di dos bracket ku lo inisiá dia di pa klasifikashon pa Panamerikano ku ta inisiá dia 20. Segun mi bo a manda e fechanan kaba pa tur e kabesantenan di ekipo pa nan pasa pa nan ato. I for djakinan mi kier a rekorda tur hende ku e inskripshon ta sera djamarsa awor. Ken durante di e prome wega di kampeonato di ekipo bola ocho dediká na Jos ku Julius Clarenda e inskripshon pa e di dos nashonal lo sera. Anteori pa nos tos e djarason di manera ku tur hende por risibí skema pa nos ranka sali mesora ku e di dos nashonal. Anto di nos parti sigur nos ta hopi contento con e sistema nobo cu a bini vooral den e parti cu a worde aproba den e reunion di parti di inscripcion di ekipo cu cu miembresia keseynan cu a pone cu nos a cera aña 2019. Ku un bedrag ku masha tempu nos a mira. Nos a mira es ora di Panamericano despues ta bai mes ora bek. E normal manera mi a bisa ku men ta transparente kos aki ta semper nos ta pasa ku por ta 75 dòler, shen dòler. Aña pasá nos a logra pasa ku mil un shen. Ento e aña aki nos a pasa ku ku 2000 i piku. Ke men tin tin un kresementu den e bandi. Den e bandi. Bueno, lo puntra, tin ora lo mester por pasa wak un showcase tur ora mesun kos, despues bo ta wak e. Korekto. Tòg un hende pinta bes, por ehèmpel, manera bo tin e lusnan ku ta lusa riba e mesa di biliar, tòg un plan tòg pa trese lusnan ku tin manera bola di biliar, ku bo sa ku ta hasi e kos un tiki shipòpoloi. No, sigur, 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 sigur. E na, e na mi ta na bo tur rason, pero atrobe, Laat mi splika un manera pa keda mas duidelijk posibel. Mi no por kumpra un oloshi bunita ku normalmente mi tin ku pone den mi mes kas, mi ta bai pone den kas di wòti. Pero te kas si bo tin por. No, mi sa ke te kas. P'esei mi tin ku laat mi splik'é pa komprondé. Pero bo ta bai bo ta bai ku dedo. No, di mes no. Di mes, di mes. Pero bo ta esei bai ora aki. No, pero atrobe ki ta pasa. Of bo tin esei traha otro kas. Bon, ya, ta esei tin intencion to. Nos ta brincando ke ta bai aki. Pero ki ta pasa, tur cu nan ta proceso no, ke nan ta bai stap for stap y atrobe ta ora ki tiki tiki nos ta haciendo nos federacion salud internamente. E no tabata salud? Ke men salud den sentido ku ku nos mes ta generando e e fondonan ke men manera mi a splika awor nos ta pasa ku 75, shen. Te ku aña pasá nos a logra dos aña pasá paso aña pasá ya ya ta nos tin un kustuma ke pidi. Manera mi a splika awor mil un shen 49 anto aña pasá aña ke kaba aki nos tin un surplus di riba 2000 ke men tin un adelanto anto ku ta paso bo ta enanan bo ta bisa okay bo bo Bira hasi otro kosnan pasobra e koi tin su destino kuné. E tin nomber i fam. E tin nomber ku fam ku ta yama Panamericano, anto e aña aki mi ta kere manera bo ta bisa ei, a yega ora pa nos bolé bòltu un blachi mas pa skibi skibi den dje vooral den parti hubenil i atrobe mi ta keda bisa mi ta fielmente konvensí ku den grandi tambe Ta bai yega e momento paso e e ultimo Panamericano nos yega hopi cerca di loke caminanan cu nan no tabata yega cu tabata un wega pa drenta den e e e dieseisnan. Kimen un adelanto hopi grandi normalmente bo tin 84 hungador pa bo yega den e 32 nan ta un trabao hopi grandi anto ta cos cu bo mes a experiencia hunto cu nos na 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 Medellin, Colombia, si, na Hotel Nutibara. Nutibara. Correcto. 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 Ke men nos ta riba e caminda. Nos ta riba e caminda ta e hungadornan manera semper nos ta bisa nan, nan tin cu zorg di keda den bon shape, zorg di keda upgrade nan mes. I di parti di nos di direktiva, nos lo zòrg pa tur kos kana manera ku nan tin ku kana. Doló e kabes, no doló e kabes, pero esei ta keda pa nos, nan mester ta gewoon fit fit pa nan por hasi e deporte i representá e bandera di Boneiru manera último añanan ku nos a bin ta hasi ku hopi hopi éksito i ku hopi orguyo. Hopi bia dor ku mi ta amigu di bo, mi ta papia hopi. Amigu, ruman. Ruman, si. Anto bra nos eksperensiá kosnan ku un dado momento ta bisa dikon e ta bai asina aki. A base ku bo ta bai representá Boneiru manera bo bes a bisa, Boneiru, ya, pero bo tin ku saka lòt pa bo bende, bo tin ku hasi barbecue pa bo yega. Bo manda siendo ta Boneiru bo ta bai representá. Tin ku bati kuenta ku mukel. Bo ta komprendé. Awor, wak. Nos a tin diputado Kroon djaluna capaz di nos Sí, m'a scucha, m'a scucha. Sí, awor nan a subi opcenten cu nan subi e bedrag di vastgoedbelasting, el a bisa pa deporte, cultura cu pesqueria esey ta bay. Awor den futuro bosnan ta premira cu e cos lo bay diki mas smooth y el a bisa mi cu BSF mester cuminsa draai. Ke men di BSF un dado momento cu Tur ta un federacion madre cu tin tur e e gastonan fer bo ta fabi aña bo a pone bo gastonan cu bo tin cu pa bai Panamericano bai unda bai torno bai bolbe anto e ora bo ta premira cu den e añanan binidero e tin un como bisa un cuando bisa un seminario tambe. Correcto si tambe mi a scucha pero mi sa cu nos secretario por a ricibi nada ainda pero. Pero bo ta premira cu e cos si lo bai ta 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 fri mesa despe Ku hey, mester tin fondo pa no bai, no ta porque ta bai kana bende lot, a bati barbecue, bombardé, a pinta avions ku kleur aki na. Ta pone. Na Montinche. Na Montinche. Bo ya wak, mane, unda, e no ta un sekreto públiko ku ta hopi bia m'a papia kos aki, ku mi no, mi no ta mira ami komo federashon ku tin ku representá. pais, òf den e kaso aki nos dushi isla di Boneiru, tin ku hasi fundraising. Pero atrobe m'a splik'é un bia kaba ku e realidat ta otro. Anto dado momento si bo ke pa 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 nos nos deporte, nos deportistanan logra yega un ariba nivel internashonal ei, ta p'esei nos a hasi i nos lo sigui hasi tanten ku loke bo a kabi papia over di djei bira 100% realidat. Paso ta gewoon e no ta bai pa ber para creer, e ta bai ta gewoon ora ku e momento yega ke tin ku sosodé, laga e sosodé. Pero tanten ke no tin nana, nos lo sigui hasi tur e konan ku bo menshoná ku nos ta hasiendo ei, paso e deportistanan lo sigui representá Boneiru. Ok. Otro tremendo aña pa biljart esun ku a kabe. Sigur. Nos a kuminsá un aña nobo aki 2020 ya i bosnan ta manera ku ta tene duru riba e federashon di aña. Bosan ta pensa ken aki bosan por a bala ke bai ke premio maximo otro be? Ma tur bia tur bia mi a bisa, mi ta bolbe ripitié, bo no ta si'e pa bo risibí nada. Pasobra e kos aki ta un trabou boluntario ta. Ke men, naturalmente, ken no gusta un kloppertje op de rug? Ke men, einan ta mustra bo ku, hey, bo bo ta hasiendo un bon trabou òf nos komo federashon bo ta hasiendo un bon trabou. Si e yega einanan, e yega, pero e parti mas kontento ku nos ta kaba Huntu ku ku henter e miembronan di direktiva, ku naturalmente nos lo tin ora di e reunion general ku e medals e aña aki mester nan mester tin re elekshon tambe òf elekshon pa un direktiva nobo òf si e miembronan òf nos tin ku bai deliberá ku nos ta pone nos mes disponibel òf ta bin miembro nobo. Pa nos kaba ta ta un satisfakshon di mira nos kuenta di banko. Einan bo ta mira ku hey, e trabou en konhunto ku a kuminsá, ku tabata na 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 e granito ei, tiki tiki e granito ta birando un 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 lomba, un lomba di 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 un heuveltje pa despues di hopi aña ku hopi deseo pa yega einan ke ta un seru. Anto ya pa mi einanan kaba nos ta nos ta mustra ku nos si no tin espasio di haña kos ni otro kaminda, ta simplemente ora di e biahenan ku nos haña e parti di donashon ke eseinan i kosnan ku nos mes ta hasiendo interno. Pero atrobe positivo te men si ta einan e ta. Mas ku bon bini. Paso esei esei no ta pa e direktiva so, esei ta pa henter e famia so. Esei ta ami ta keda ripiti e kos ei, fe bibo tur un famia ta. Nos ta shen shen ochenta i piko hende, ta tur hende ta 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 huntu nos tin ku sigui traha pa e deporte sigui krese. I bo ta mira ku e deporte ta kresiendo paso tin diferente di establesimentonan ta yenando ku ku diferente otro nashonalidat ku ta establesé na Boneiru. Por ehèmpel, bo ta bai na un sitio riba Kaya Korona, bo ta yaba ku un grupo grandi di peruano ta tirando awor aki. Bo tin serka nos ei mes e grupo di kolombiano ku venezolano ta birando hopi. Ke men tiki tiki bo mi ta premirá ku mesun kos ku e kanadesnan ku e merikano ku e holandesnan europeo a forma tribon, nos lo por haña mas ekipo den futuro. Bo tin dominikanonan tambe ku ta tirando hopi na itbòl. Tambe ta formando un ekipo kaba. Ke men Guillermo a duna e meneer kaba tur informashon, tur e konan ku tin ku hasi. Ke men, si, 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 si. Ke men einan bo ta mira ku e deporte ta, ta, ta keda krese. Dos pregunta pa nos klausurá nos entrevista. Reunionnan di Febibo, nan ta kaba den tempu rèkòrt. Si, dirigí. 45 minuut. Si, bia pasá ta 45 minuut, si. Di focus. No desviá Korekto. un kos ta bai. No, asina ta. Ke men, por ehèmpel, si bo bo por tin seis, shete punto mes riba e kos ei, tur hende mester bin gewoon di focus. Di mes bo ta haña e e e e invitashon via di di nos sekretario. Bo no por ta na na vigilante anto bo ta bin puntra mi pa ultimo notisia. No, nos tin ku keda riba vigilante, nos ta kabe trat'é. Anto si bo tin preguntanan adishonal, te semper bai bo den reunionnan bo tin turno liber. E ta bai, e ta bai gewoon pa e reunion ta mas efectivo. Ke men pa nos no desvia. Anto esei a pone ku e ultimo aña, añanan aki, en bèrdat tur nos reunionnan tabata hopi, hopi efectivo. Ke men koperashon di tur e kabesante di ekiponan, tur loke tin wòrdu tresé, pone na votashon mesora, delishon ta kai. Palante, ban sigui. Ok. Finalmente, ayera, bo ta un fanatico di futbol tambe, ya. Bo ekipo, bo seleccion cu bo ta simpatisa cu nan, Francia ta campeona mundial n'e momentonan aki. Pero futbol ta continua y finalmente bo tin e wega di ayera, Real Madrid a elimina Valencia, pasa pa final di Supercopa na Saudi Arabia. Ya, awe ta un tremendo partido Atletico di Madrid contra di Barcelona, un partido cu lo saca e di dos finalista pa locual ta trata Supercopa di futbol. Con bo ta wak e parti? Bon, awe naturalmente manera cu Rene a splica awor, pero ya e edge cu Rene a bay cune ami ta bolte, so aki ta Barca. Barca. Si, aki ta Barca, ke ben Barcelona para todo el mundo hermano. Anke ke e wega debe bira un bon wega sigur. E ta bai ta un bon wega sigur, ke men tur hende ku lo tin oportunidat di wak, mi ta konsehá nan wak. Wak promé ku mi finalisá, mi kier a yama e miembro nobo ku lo bai forma parti di e ekipo di Juventus, ku ta un tremendo biliarista tambe, bon bini huntu ku su sobrinonan. So mi ta pará huntu kuné na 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 waya ayera, so e di ku mi ku ora mi no pa mi no papia, pero ya ta manda el a manda mi, e di ku e sobrino ku winka gol, mi ta inskribí mañan ku Dios ke den Juventus. E sobrino hinka gol tambe. E sobrino hinka gol tambe. Janino Janino Frans. Ke men ya bo sa kaba over di ken mi ta papia. Ok, awel bo. Ke men verwachta den di dos buelta. Di dos buelta. Pasobra mi a bisa si e tin ku tira dos kilo abou. Sa si wega. Oye, Grego. Ay, ay, ay. Albe, albe. Pero por cierto, um, final pa pa cera mes, um, tin papia cu Edison Cavani, uruguayo, uh, ta moviendo bay equipo di Atletico di Madrid. Atletico di Esaki lo Madrid, ta un sí. bon adquisición pa equipo? Sigur cu sí. Ya. Sigur cu sí. Tremendo un adote. E na, e na den discusion. Discusion. E na, riba con ay nos no ta, no, wak, tur hende ta favorece un team. Ya. Pero bo mester respeta e otro team tambe. Correcto. Ta como den caso ki tur hende por por favorece awe Atletico Madrid, pero nan tin cu respeta Barcelona. Barcelona. Danki pa e espacio y nos ta, nos ta topa. Feliciano Suayman caba. Sí, sí. Ayo, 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 momo. ayo. Feliz tarde na un y tur. Ok. Esei tabata Aaron Martes, ku nos por a kombersá kuné largo wei tambe pa lokual ta ta biliar. Primeramente nos a kombersá huntu ku nos amigu ku ta Reni Winklaar i awor aki e parti final Aaron Martes. Nos a keda manera ku un minuut. Feliciano, pone un break pa nos djis anunsiá e kasnan komersial ku nos klousurá pa awe. Deporte Mi 94.7 a yega bo pa Wataria Burger, Carniceria Latino, New World Supermarket, Ackerman Auto Supplies, JC Herrera, Napa Auto Parts, Weima Boneiru, Special Security Services, Loteria Spa Boreal, Pump Station Rincon, Fabrica di Bloki Balentina, Punta Blanco Chicken Farm, Auto City BV.